see tagamängija, et elu võimalikult raskeks teha, lihtsalt lüüa palli minema või... Rallimise käega. Jah. Taavi on pea katta, Taavi rallib ja ma olen juba siis võistnud mängust väljas. Siis, mis siis see leidsid? Või siis on valge rätik maha ja persus ja mis taavad mängida? Mängija ikkagi... Tal on natukene vabadus, et mõelda ja vaadata, mis toimub. Siis ta näeb ära selle, et tulla step out ja siis ta saab... Mina kui TalTechi korvpallikooli treener samamoodi väga meeldin, et tüdrukud on siis mu enda grupp. Marko Riigil oli see teha üks korvpallipäeva koos meeste võistkonna mängijatega. Tuleksite meid saali toetama. Ma annan sõna võistkonna peatreenerile Laarile, kes ta üle. Jaa, tere ka minu poolt. Et osasid poisse ma juba olen siin näinud ja tüdrukuid kahjuks veel mitte, aga kui te alustate korvpalliteed TalTechi korvpallikoolis, ükskõik kui vana sa oled, ja lõpuks sul on võimalus siit läbi meie püramiidi jõuda välja magistrikraadini ülikoolis. Ja kui sinna vahele veel viskab mõni tubli korvpalluri ka sisse, on ta siis tüdruk kui poiss. Seda enam head meil on. Ja kui me saame sinna kuidagi kaasa aidata, siis meie oleme valmis igakülgselt kaasa aitama. Nii et ma arvan, et see tänane päev, kui me siin oleme, on jälle väike pisikene samm selle eesmärgi täitumisega. Video tulemas, et teen veel viimast viimistlust videokoosolekuks, et vaatan üle kõik klipid ja võibolla midagi ümber vaja tõsta või midagi maha võtta veel. Nii, kuidas sisustab peatreener aega Läti sõites? Tööd tehes, puhates. Mis tähendab tööd tehes? Praegu näiteks vaatan Ventspilsi scoutingut, mida Kris on valmis teinud. Kris on tubli mees. See on tubli mees. Kuna aega ei ole raisata, siis Meri peal teibib bussis.
You heard it here first. Murray Bell on the beat. Tead, et me lähme sellisesse saali, kus ma võitsin esimest korda pealtpaneku võistluse. Aastal 2003. 2002. Stangi sa võits? Jalge vahelt. Kobe. Esimest korda läksin proovima, panin ära. Jalge vahelt Kobe. No, Kobe pani jalge vahelt, mäletad. Reverse. Ei, no lihtsalt. Lihtsalt jalge vahelt. Lihtsalt jalge vahelt. Oled pannud? Paidame sisse. No kui ma ära võidan, kes siis mööda panek või Eesti jõud? Seda ma ei mäleta. Raha ei olegi laual või? See käib laual. Kofriga või? Portfelliga või? Teil on praegu otsustus mäng 2-2-3. Ai kurad, siis on tinged peal. Kohe kui saal tegi mingi oma reeglid. Ma olin 2 veel ees, et hakkas oma reeglid tegema. Räägid pensionifondist või? Jah. Mis fond sul? Me võtta välja valemad sammad. Sa tead, et sa kaotad raha siis või? Ei, ma võidan. Ja, ma juhatan, milles maailmas auto on. Mis auto? Mis auto? Järgmine peatus on Kalvuri hallis. Kuuldavasti oled ka sina seal platsi peal käinud mängimas. Pärnu liigat, on tõsi jutt? On tõsi. See oli aastal 2002-2003. Siis kui sa olid veel Kalevi särgis. Legendaarne Kalvuri hall. Nüüd siis Pauluse spordihall. Kui nad tulevad pikas äks, meil on 50-50. Kas nad alustavad pikas, kõik nemad paned ette. Siis on niimoodi, et rass, me lähme korraga. Videokoosolek sai läbi, nüüd on aeg 1,5 tunnist treeniks. Nii, Manager, mis meid ees ootab täna? Nüüd Feit Ventspils ennem teha tarvus kerge luumesöögi ja siis võtame atleedi Riia lennumist peale. Taavi käis siis täna vanaisa matustel ja tuleb lennukiga Riia lennujaama järgi meile. Kuidas oli tänane treening? Treening oli positiivne. Oli, jah. Run on ka tagasi. Sa paid esimest korda pealt, va? Super, see on graafik. Plaan on kella 8. Tegi pesimus ära, kemmes õmmel. Poe paus on seal lennujaama juures. Taavid on. Kolm veli! No, näita, mida sa suudad. Pea aega, jah. Aga siin on korvid kõrgemad 10 senti, tead seda? Jah, jah. Jah. Siin. No, näita. Tee järgi. No, enam-vähem samasugune, no. Manager näitab täpselt viskikõtt. Kurat, nägin, rahvastab, publik tahab näha. Meil on ikka väga sportlik see staff. Influencer jutt keeb siin. Pane ära selle. Inimene jääb vaeva, sa ütlesin, kurgi jäite kaasa. Mina laigin kogu aeg. Näita, kuidas sa paned TalTech basketballi sellele pildile või millel. Mis sa vaatad? See on panari põhjus. See on su naabrimees või? Siin üleval on story. Näed TalTech, näed. No, pane like. Aba. No, näe. Aga vaata nüüd, palju sa oled eelmistele postitustele like'id on. Oo, keegi hakkas followma siin, vaata. Vaata, kes see on. Tundub küll, jah. Kas sa tead, et siin pakutakse Pärnu parimat, see Ljanka suppi? Jaan, olen tead. Siin ongi see legendaarne Pärnu parim, see Ljanka. No kuidas maitseb Pärnu parim seljanka supp? See on maailma parim seljanka. Ah, maailma või? Maailm kuidas maitseb? Like. Sul on mute või? Like, subscribe.
ütle like, pane subscribe ka. Aitäh, kes kanal? Like, subscribe. Like, pane notification bell ka. Okei. Okay. Siia tuleb, siia ilmub notification bell. Ma olen kuhu minek? Me lähme trenni. Ei saa vaga, mingi vend oli. Kuus korda oli kliinilises surmas. Tati 7-7 korda. Norskasid. Kell on 11.40 ja on aeg trenni minna. Täna õhtune mäng toimub siis siin. Ventspil siis basketball halles. Kohalikud legendid. Ei, mitte see tüüp. Ventspilsi hall mahutab siis 3000 pealt vaatajat. Vaatame, kas täna tuleb täis maja või ei tule. Manager, mis lõunaks süüa saab? Vahe kõnumus, vaata energi kohe. Tark raamat. See on WhatsApp ja Toms on selle meie nimi. Toms teab. Teinud suhtes nagu kanapasta, salat, mahk, vesi ja erinevad kuubiled. No, läge. Meripellil ei hommikul trenn tegemata, ta üritab siin järgi teha oma kükid. Räägi oma kõige eredam mälestus siit saalist. Ei, oota, ma tuletan selle meelde, Olli keski. Kainel keski on endal. Kotti kreksu mulle 8 seda Coca-Colast olnud. Ütleme nii, et kohalikul meeskonnal on nii mõnigi meistritiitel ette näidata. Hommikune trenn koosneb siis kergest taktikast ja viskamisest kokku kuskil 45 minutit kuni tund aega. Peale seda on meil lõunapaus, lõunasöök, paar tundi uneaega ja juba videokoosolek. Patrik Saan on päris suur. Kolm parimat on jäänud veel. Kaks parimat. Siin on nagu kulda. Tema. Meil on head päev. Siin on tund ebaausat mängu. Ei, siin, no järgmine kord teate, kui seda mängu teeme, siis koha valik on elus väga tõnud. See ei läinud korvpallit, ma ei küll. Kalveri! Nii, nüüd on aeg asjad kokku pakkida ja mängule minna. Mäng toimub meil siin samas 100 meetri kaugusel. Olympiska Centeris. Mänguni on 2 tundi aega. Check out, kutid läksid videosse. Ma arvan, et Meripelli kotil MS tähendab minu sõber. Nii, mänguni on tund 50. Video koos oleks sai läbi. Aeg minna saali. Kutid teevad sooja juba. Täna teeb meie eest siis debüüdi Gregor Kuuba, kes siis liitus meiega 11 päeva tagasi.
40 minutit on jäänud mänguni ja kohalik ultra siin paneb fänniatribuutikat püsti. Täna mängime Ventspilsi meeskonnaga, kellega me siis kohtusime kodusaalis oktoobrikuus. Selle mängu võitsin lisaajal 198, et oli kõva andmine. Kus oleme? Kuhu kohvikusse või? Enne trenni maiustab abitreener alati pontsikutega. Kuidas see su keha kaalule mõjub? Fit life. Tappev dieet on see. Tappev dieet, jah, õigus. Nii, millal viimati mängisid siin? 2022. Ehk siis üleelmine aasta.
palli viga jälle vä. Korv on madalama. Kuule, lase üle maata. Palju tal on? Praegu mingi 16.1 ma olen lugenud, nüüd tuleb järgmine vise kohe. 17. No. 17.1 või 17.2. 17.2. Viies, kolm! Hallo! Millal viimati siin saalis mängis? Aasta tagasi. Tallinna Kaleviest. Ja meil oli võidukas mäng. Võitsite või? Kaotasime ühel. Ah, no. Kuidas teile endal siin muidu eelmine aasta läks? Võitsite ka vist üle, jah? Ei taha sellest rääkida. Jah, jah. Pea ära räägi. No ma ei usu, et ta välja üldse üskab. Ta ei kohiks isata, ta ei kohiks isata. Meribel, mis trend tuleb? Easy. Easy, või? Pühapäeval mängime siin Liepa ja kodusaalis, mis siis mahutab 2500 inimest. Aga seda sellisel juhul, et see teine tribüün ravatud on, kus on praegu hetkel see Hail Gardin. Jaane Jaus, kes võidab. Un šeit skaista kombinācija. Apšmaucam.
Taltech vienība mainieks un pagaidām. Keegi laseb läbi ja blokkimata juhtus, aga tund see arv oli kõvasti väiksem kui üldse. Ja kui te nii mängite, siis need võidud tuleb. Tuleb põhjast, aust, ma nii aga teid. Võti. Korre! Taates miinimum eesmärk sai täidetud, üks võit koju toodud. Nüüd on aeg koju sõita 7 tundi siit Leedu piiri järjest. Olet sätinud ennast siia mugavatesse topoitoolidesse. Mis toimub? No, siin on lihtsalt nii hea olla. Ma reaalselt ka 20. märtsil oli mul plaan teadustada terve mäng siin. Süüa siin pitsat, võtta parimaid jooke. Aga kahjuks, minule kahjuks, antakse see ära ühele inimesele tema sõbrale. Seega tõesti, kui sul on pilet olemas 20. märtsil, siis ole valmis, sest võib olla just sina istud siin ja saad vaata mängu siit. Otse suunaga sinna poole, meie enda poiste kõrval siin praegu ei ole loomulikult mitte kedagi, aga kujutage ette. Kossu TalTechi spordioonesse, kus toimub ülikoolide vaheline Kossu lahing. Vastamisi läheb TalTech versus Tartu, võtab üks sõbad kaasa ja näeme platsil! Can I say? Ain't no-
tere. Tule mängu. Tulen. Tulen. Aitäh.
nüüd on see kord Tartu Ülikooli liidu. Lemmik korvpalli väljak. TalTechi spordihoone. Karjääri parim hetk. Raske öelda, aga ma arvan, et viimane mäng Tartu Ülikooli oli ma arvan, üks karjääri kõige ägenevaid sündmusi. All-Star viisik ning kes oleks selle viisiku treener? Ühe peale panen Ron Pehka, kahe peale viskaja Chris Killing, kolme peale panen sisseviskaja Erik Keeduse, siis nelja peale, noh, sükest driverit oleks ka vaja, panen Toomas Raadiku ja no ma panen Ron Pehka nagu lemmiku viie, et on alati tahtnud talle korvi alla sööta, et ehk siis Tavares ja treeneriks panen meie Alar Varraku. Mis on Patrik Saali hüüdnimi? Seus. Mis ta võiks lisaks Seusile oma teisele käele tatoveerida? No kolm varianti on minu arvates. Üks on Kobli, siis teine variant oleks Vibu, sest on nagu vise on nagu suht nagu vibulaadne. Ja kolmas on siis Olaf sealt Frozenist. Miks sa nii palju flopid ja siis vastaseid süüdistad? Ma ei ole kedagi süüdistanud, aga ma ei flopiga. Kui sa saaksid elada ükskõik kus, siis mis oleks see riik, linn? Kindlasti Eesti, aga ma arvan Kreeka, aga Kreeka mulle väga meeldib. Linnas pole vahet. Kreeka mingi üks linnades neid. Ateena, ütlen Ateenas. Mis värk sul nende konsiketsidega on? Sponsor. Kus näed ennast 20 aasta pärast? Ei ole nii kaugel ette mõelnudki. No, kuskil ma arvan... Vaat vana ma olen praegu. Nii see okei. Kuskil tööpostil, ma loodan. Palju rinnalt lükkad? Rohkem kui Rane Peeka. Kes on meeskonna kõige suurem selline lobamopp? Siin pole variantiga, Patrik Mall. Ja miks? No vaata teda. Vaadake neid teda. See on nagu nii lihtne vastus on juba näkku vaadates. Eesti-Läti korvpalliliiga hooaeg sai läbi ja sellel aastal jäime taaskord napilt välja playoffist. Mis hinde annaksid meeskonnale ja millest jäi puudu? Üldiselt võib rahul jääda. Ma arvan, sõike viie palli süsteemis, ma arvan, sõike neli. Piltikult öeldes meil jäi puudu Pafliiga playoffist ja Karika top neljast Pärnuga üks punkt põhiturniiril ja Pärnuga üks punkt karika veerandfinaalis. Me olime konkurentsis, me hakkasime kõigile vastu. Hooa jooksul tuli sisse paar halba mängu, aga me olime pidevalt nagu pildis ja konkurentsis ja ma arvan, et meie siukene liiga üks nooremaid sats suutis ikkagi nagu kõigi lambaid näidata ja ikkagi 14 võitu, ega see ei ole nagu naljas. Kas on mõni kindel mäng ka, mis siia nii on kripeldama jäänud, et millega siis oleks saanud playoffi? No on ikka, et see kõige esimene mäng Pärnuga kohe, mis tagantjärgi tark olles olekski olnud vastupidi, meil 15, Pärnul 14. Aga talvel meil oli raske periood. See on TalTechis iga aasta. Tudengitel on seal raske ja meil oli siin mitu vigastust põhimängijate hulgas ja meil mängumootor natuke hakkas nii-öelda streikima. Ja see sama LU mäng kodus kindlasti oli meie üks hooaja kehvemaid mänge.
siis ja jääb meelde ka mäng Valmere vastu Võõrsil. Et ütleme siis, noh, 30 mängust kolm mängu, mis jäi nagu hingele. Esimene mäng Pärnuga ja kaks seda Ellu ja Valmere mängu ning muidugi ka see jõulumäng Raplas, et noh, domineerisime terve mängu, aga näed, lõpuks kuidagi Rapla suutis oma ulme kolmestega selle mängu võita. Kes on teinud kõige suurema arengu mängijana? No treeneri puhul on alati see, et nimeliselt kedagi välja tuua ei ole kõige meeldivam, et ma arvan, et neid mängijaid on ikkagi mitte üks, vaid ikkagi päris paljud, et kes on saanud enesekindlamaks, kes kogenumaks, kes tugevamaks, kes teeb paremaid otsuseid väljakul, kes kõike neid kokku. Mida andis juurde Kuuba tulek? No Kuuba tulek andis juurde meie mõistes kvaliteetse mängija, et Kuuba on hea mängija, et ja meil on hea meel, et ta liitus ja pluss Kuuba tulek andis selles mõttes rotatsiooni ühes üks hea mängija juurde, et arvestas just neid vigastusi siin Küttisel, kaks halba vigastust hooaja jooksul, Sunelikul, Achilluse, see pikaaegne probleem ja siis nipet-näpet haigusi ja pisivigastusi juurde, aga me saime kohe rotatsiooni endale ühe mänge juurde ja meie mängupilt ei olnud enam nii kõiku kohe. Eesti meistriliiga play-offid algavad aprilli lõpus. Kuidas toimub valmistumine nendeks mängudeks? Ta on selline imelik periood juba teist aastat ja me oleme klubidega sellele murele nagu tähelepanu pööranud, et kuskilt maailmast ei tea näidet, et kuskil liigas võistkonnad 4 nädalat või isegi rohkem ei mängi ühtegi mängu enne play-offi. Loodame, et liiga juhid suudavad parema süsteemi välja mõelda. Aga ettevalmistus ikka, et väike selline mini ettevalmistus nagu hooaja teiseks pooleks, et esimesed paar nädalat rohkem rõhku ülfüüsilisele ja vähem korvpallile ja viimast kaks nädalat vastupidi, et rohkem rõhku korvpallile ja vähem füüsilisele. Veerand finaalis lähevad vastamisi peatreenerina poolvennad. Tunnete 11 läbi ja lõhki. Mis on need võtme sõnad, mis viivad poolfinaali? No kindlasti selliste ka meie puhul ja nende puhul ja ütleme, et jätame siin võibolla Kraamo ja Tartu välja, siis ülend võistkondel on kõigepealt tähtis, et mehed oleks terved. Et kõiki neid seeriaid võib väga palju mõjutada ühe-kahe, ütleme siis põhitegija vigastus. Et loodame, et kõik püsivad terved. Ja võitme sõna on alati nalja teinud, et tuleb rohkem punkti visata kui ei vastane, aga eks kindlasti neil on omad plussid ja meil on omad plussid ja eks siis siin aprilli lõpuks mai alguseks selgub, et kumb oma plusse paremini peale surus. Tuleb hea teine, ei tea oma iga.